I'm going to recite a poem by Jose Antonio Codi, which was translated by Isabel Carrera. The poem is called Exilios. The son of fever, the idler who inadvertently filled with roses the void of the hypocrites, is also worthy of holding the credentials of spring. The pilgrim who strays off the storm and leaves a crown of cloudburst in the palisade of the sand is also worthy of holding the credentials of incense. The one who wakes up with Ophelia's call and collects her locks on the banks of despair is also worthy of holding the credentials of absence. All the children of collation, whom you did not count in at the time of happiness, are the princes of sacrifice who are reborn with their snares. Este poema pertenece al libro Exilios, que habla de la errancia interior a través del símbolo y el concepto. Y dice así: el hijo de la fiebre, el inútil que sin querer ha llenado de rosas la oquedad de los hipócritas, también es digno de tener las credenciales de la primavera. El peregrino que se desvía de la tormenta y deja una corona de aguaceros en la empalizada de los tristes, también es digno de tener las credenciales del incienso. El que despierta con la llamada de Ofelia y recoge sus cabellos en la orilla de la desesperación, también es digno de tener las credenciales de la ausencia. Todos los hijos de la alianza, a quienes vosotros no tuvisteis en cuenta en la alegría, son los príncipes del sacrificio que renacen con sus cepos.